Benedikt Guðmundsson, ekki nýráðinn, en þó næstu því, þjálfari meistaraflokks karla og kvenna hjá Þór. Benni, hvað kom til? Þetta er bara atburðarás sem fór í gang fyrir einhverju síðan og á þess að vera kannski að fara eitthvað djúpt inn í hana, þá var það góði félagi minn Ágúst Guðmundsson sem tékkaði á mér og síðan hefur við verið í góðu bandi síðan og hérna er ég. Gústi er náttúrulega með puttana víða. Já, búin að þekkjast í einhver tæp 20 árið eitthvað og hérna. Ég vissi alltaf að þetta myndi enda svona einhver tíman en það var bara spurning hvenær, en nú er bara komið að því. Benni, eftir veturinn í vetur þá hefði, og sko það var stundu sagt að menni sig ekki alltaf að ráðast á garið þar sem hann er lægstur. Það var nú ekki börðugt gengi okkur í vetur, þannig að það má kannski sjóðu sért að ráðast á garið svolítið háan. Hvað kemur í raun til að fyrir svona öðrandi verkefni? Það er svo sem skipti mig engu hvernig gekk í fyrra og ég lét það ekki hafa neinn áhrif á mig að það hefði gengið erfiðlega í fyrra en hérna ég held að það sé hægt að snúa þessu til betri vegar og mjög fljótlega en þetta náttúrulega verður það mikil vinna. Ég ætla ekki að reyna að blekkja sjálfa mig með það en það er allt hægt hérna og á þessu svæði hérna Akureyri þar sem er stór markaður með góða aðstæður og allt til alls finnst mér, bæði háskóla og ýmislegt annað, þá hérna á að vera hægt að gera ýmislegt hérna. En svo náttúrulega sko í vetur, þó þetta hefði verið svona var stígandi í liðinu, margir og ungir, ferskir strákar, þannig að þetta var alltaf á réttri leið. Já, ég meni, mér skilst að hafi verið hérna framfæri hjá liðinu í vetur þó að hérna kannski bara verið eitt sigur en það var liðið betra til dæmis eftir áramót heldur en fyrir áramót og nálægt í að taka fleiri leiki og einhver óefni og eitthvað reynsluleysi og þannig að þetta er alls ekkert svo slæmt sko. Svo náttúrulega eins og ef við komum fram við náttúrulega erum með einn efnilega stemmi í þeirra landsins en Tryggva og fleiri unga strákar sem að eiga framtíðina fyrir sér. Já, ég er svona aðeins síðasta stráka núna síðustu daga og hérna það voru 20 manns á æfingu í fyrradag þannig að það er alveg hópur hérna reynda margir ungir og kannski ekki á leiðin inn í meistaraflokk alveg strax en hérna það er alveg hægt að vinna með hluti hérna og í bland við að fá einhverja styrkingar þá held ég að þetta geti bara orðið nokkuð gott. Ertu búin að setja markmið fyrir komandi vetur eða býður það bara betri tíma? Nei, ég minna markmið er alltaf það sama. Ef maður er í fyrstu deild þá ætlar maður að vinna fyrstu deildin og ef maður er í úrvalsdeild þá ætlar maður að vinna úrvalsdeildina þannig að þetta er aldrei verið flókið. Þetta er náttúrulega sko, hérna er svo sem hefðin. Við erum með hérna bakvökkur glottandi gamlan þjálfara sem var hérna í úrvalsdeild. Hérna muna margir þegar við vorum í áraræðir í efstu deild og þangað vilja menn fara og þar vilja menn vera. Já, og þar á Akureyri að vera, Þór Akureyri og við ætlum að láta það gerast. Svo er bara spurning hvort það takist í fyrstu eða annarri tilraun en klárlega stefnan að Þór Akureyri sé stöðugt úrvalsdeildarlið sem að geta kepptið á bestu svona á næstu misserum. Er það ekki það sama sem að má segja í raun og veru kannski kvennaliði? Þær náðu góðu skriði í vetur. Er það ekki það sem eiginlega það sama þar að við viljum koma því upp og vera þar? Jú, það er alveg sama þar og hérna, ég er mjög spenntur fyrir tímabilinu þar líka að þjálfa þessar stelpur. Þar er fínn kjarni sem að stóð sér vel í vetur og á að geta gert ennþá betur. Þannig að svona sá kjarni er svona kannski meira tilbúnari í dag í eitthvað meira en við ætlum klárlega að vera með bæði lið í efstu deild innan fara ára.
Það eru náttúrulega leikmenn sem hafa spilað í efstu deild og eru miklu reynslu boltar eins og Rut og Helga Rut og Unnur Lára. Þetta eru stelpur sem að þekkja það að vera í efstu deild. Já, og það búið yfir þeirri reynslu sem að kannski strákarnir í karlaliðinu gera ekki, þannig að í dag eru það kannski meira tilbúnari en við ætlum að gera bæði liðin klári í slaginn og ekki bara að vera eitthvað að rokka upp og niður, heldur festa bæði liði í sessi í efstu deild og helst að losna eitthvað fallbárur á hann sem alltaf eitthvað að vera horfa langt fram í tíman en við erum bara með skýr markmið. En Benni, út úr körfuboltanum, hvernig leggst það samt í kallina að flytja til Akureyrar eins og einn þekktur sagði til Akureyris? Ég bara vel, það láta allir vel af þessum bæ og maður er náttúrulega bara komið hérna í einhverjum íflugumynd í gegnum árin en aldrei verið neitt hérna nema kannski max viku í einu, þannig að það er kannski aðeins öðruvísi að búa en allir sem ég hef talað við gefa þessum bæ topp meðmæli og segja sér hvergi betra að vera, þannig að ég er bara virkilega spenntur. Nú þarf ég bara að finna mér einhvern samastað fyrir næstu ár og þá er ég góður. Og er Gústi ekki þannig að leggja og fara að læra norrlenska hreiminn, að fara að skjóta rjúpur og svona? Nei, en ég tel mig verið búin að læra það frá honum hvað áttir eru hérna, þannig að það er allavega strax góð byrjun. Og helstu veitingastæðinir og svona? Jó, ég verið búin að kíkja á einhverja, þannig að það er nóg aðeim hérna og það er kannski hættulegt fyrir svona salgerið sem mig. En á lokum Benni, þú ætlar að vera full í sumar, þú ætlar að vera með körfuboltaskólann sem að hefur, eða körfuboltabúðir eða hvað þetta heitir nú, búðir sennilega, þú ætlar að vera með það í sumar? Já, við ætlum að kenna leikinn hérna í allt sumar og körfubolti er náttúrulega heilsu og sport og búið að vera lengi, þannig að það þýðir ekkert að taka einhverja marga mánuði í frí í þessu. Þeir sem hafa metna og ætla sér eitthvað að æfa allan ársins hring og við ætlum að sannlega vera til staðar fyrir þá og kenna þeim eins mikið og hægt er. Og þú tilbúin í slaginn? Algjörlega, ég bara get ekki beðið eftir að byrja. Benni, sagði við mitt félagi skoðan daginn, Palli, er ekki hægt að fara að byrja bara tímabilið núna? Það er kannski fullsnefnt. Það er kannski fullsnefnt en það er hægt að byrja undirbúninginn og það er bara strax í byrjun júní hefst undirbúningur. Benni, þetta verður spennandi. Enn og aftur fyrir heimasíðuna segi ég bara velkomin til Akureyrar, velkomin í Þór. Takk fyrir það.